Molweni bahlali, igama lami ngibulelani Ndabeni, ngumhlali walapha eStrand. Senza namhlanje i-school cleaning, siklina i-primary school yalapha ekuhlaleni kuthiwa yiNqophiso, i-primary school yokuqala lapha ekuhlaleni. Insuso basenze le nto besine-idea noSuper yabo umuntu endisebenza nayo kwiinto ezininzi from kwi-Nictus TV. So into esizayenza sizacinga uba masidibanise ulutsha yabo sizokwazi uba sikline izikolo phofu sikline zonke i-public sector esiqonda uba zincedana noluntu yabo. So le idea sasayi-adressa elanukeni ofisi kulana ukuceba and ucebe wayithanda naye wazama naye ukuqokelela itimu yakhe. Sazama nokapteyini ulanduka e-police station, sazama ulanduka ukapteyini phayana naye ukapteyini khangabe landuka khangabe sipolisi uye wazama netimu yakhe beza bazoncedisana nathi yabo. Injongo ukuba silwe laa nto yoba soloko sikhompleyina yabo, sikwazi nathi uyakuba laa yindawo yethu le. Ewe ndiyathi urhulumente uba urhulumente uyasilela then thina siyabona uba uyasilela urhulumente sikhona for ukwenza loo nto. So ayikubiphelele apha qha le nto, isamuvo yabo, isamuvo yabo. Sawukhontinyusha nakwezinye iindawo, ikliniki, i-police station, ezinye izikolo, ilibrary, yonke into esiqonda uba incedisana nathi siluluntu, inceda thina siluluntu. Okay, ngokuklina kwethu namhlanje kunomnqophiso ndiziva ndijabulile kakhulu because le initiative izonceda abantwana bafunde kwi-environment esikolweni kakhulu, because nathi ngoku esasifunda sizirhalela izinto ezinje. Khangelishwa koobhuti bethu bangakhuthelanga ngendlela ababhidise ngabo thina. Enenye yezinto esenze size apha namhlanje sithi singabahlali bakwisipanda abayabentlina nabo gqabam, siqonde into yoba sikwazi ukuhlala phantsi sibukele abantwana befunda endaweni endaba kanje. Enkosi kakhulu. NdinguRaymond uYamapi Fund. Ke mna ke ndize apha namhlanje ndiyinkampani ekwalapha ekuhlaleni kuthiwa yi-Allen R Events Deco edecoratayo. So apha ke besizoklina namhlanje, umsebenzi omhle kakhulu ke. Ndibone kuFacebook ukhwazwa abantu abatsho into yoba mayibe lapha namhlanje kule cleaning campaign kuzoklinwa esi sikolo umnqophiso. So ke nam ndilapha ke njengabanye abantu abatsha, ndithina ke ndingahlali endlini ndizococwa esi sikolo ndikline ndibe yinxalenye nam. Kube mandi kakhulu ukubona ke abantu abatsha bezile bephume ngendlu nabo bezoklina bencedisa apha. Enkosi. Bazosebenza esikolweni enomnqophiso bizolungiselela i-community ukuhlala, ukwazi uba isikolo sabantwana bethu sibe klini, siphucuke, sibe sempumelelweni. Sawuqhubeka siklina rhoqo izikolo zonke jikelele apha elwandle, sisebenzisana nokuhlala ne-community nalapha ekuhlaleni singoomama be-Women for Change ka-Social Development. Ndiyayithanda le nto yenziwe ngabo bafana nabasisi esikolweni ukuba bazosikilela isikolo, iyadi yethu. Umsebenzi basenzelayo isikolo sethu sitsho sasihle sacoceka nyani. Ewe sinabo abasebenzi apha esikolweni, kodwa ke ndicinga uba isikolo sikhulu kakhulu ngoba ke abafikeleli kuzo zonke iindawo abamama abafikelela. So ndiyawubulela gqithi lo msebenzi wenziwa yile projekthi yabafana, ngoba kaloku isikolo sethu ngoku sizawutsho sibe kwizinga eliphezulu kakhulu. Neendwendwe zethu ngoku sawutsho sizamkele kakuhle kwisikolo esicocekileyo kakhulu, because ucoceko yinto ebalulekileyo. Ndiyabulela. Ndiyabulela kuwo wonke umuntu ebekhona abafuna ukuncedisa. Ndibulela uceba, ndibulela uprincipal asemnqophiso, ndibulela ukapteyini. Like yonke lona ndibulela kuwo wonke umhlali osafuna uncedisa. Angeze ndibulele nosibulela ngosinika ii-gloves zakhe, because besingena-gloves sifike e-police station sidelile. Siyabulela. Silapha nomnqophiso sanokwenza iprojekthi ezi-youth lapha eStrand, yabo apha emnqophiso. So kule veki zayo ngolesine
ingathi sibheke ekhanyo lethu okanye i-police station siyopenda. So ndiyacela lusha lapha esitrandi mani nizosincedisa mani. Noko sifuna amandla, akubhatalwa but wenza nje i-good deed, yabo. Ngoba siyabulela.